everyone, welcome back to my YouTube channel. Tabuk wngkha ang Dukmali Bazar thanani bagwi pai pai jokha, taitam saya da sari kwlai kheno Dukmali Bazar thanani hinkhe norok bo naina selejak khana. Hai phano taitam khaijaknai je thango abono phunukjak jago daily vlog ba. Tamo tasa? Ye under brightness kam hai. Nwng bo thani sade? Agartala thanai. Ta khainani treatment khlaijaknani, mane check up khlaijaknani, hinkhe medicine nanani ta. Bini je check up khlaijaknani time 8ta o, hinkhe. Tam sabo siya hai. Tam sabo bujai suya. Sari. Hinkhe ang tabuk thanai tongma se pura buini nogo nokhorna somoi khe bo nokhorni kuruk tongo. Haiphano bora hai swkang ang sok pai nang khe tabuk bo logi tongo ano reel khaina bagwi khe norok nai tongdi. Siran Kumar nini bai borok thanai o. Nogo torok de thake hinkhe latha bari masa beron khi kharsa sari swprak langnai. Ang khaino tha. Ha? Nong thane. Camera tharo. Ai torok de. Tamo amtwi yang norok ni nahari bwskango thang tongyo. Ai torok de chinto. Torok torok de. Ang naisla ayo. Tara ayo nala pra. Jesman hwnwi odek jora phan bui nogo twnwi ri to phano riphiri riphiri gwi pra phaio. Aswk khe mar aswk khe thana mano aswk khe riphiri mano. Aswk je phan rok se nahala kharlai haino riphiri lai sitano ang le ma nang sukha amorok no. Ei pura rwthar hakya. Sintu chwrai siko waisa phuru se parcel naphai phai phuru pherjak twi sang paiya de ba. Haini bagwi ang khe pherjakna rw kiro ta nahala haino riphiri phaio je nuhuyasa nuhuyasa. O khori tu riphiri phaikhe ano pura nari ko. Hello guys, hwnkhe ang norokno video chengnani swkang ani skin care ni routine rokno ang sai khna rwano. Abo wngkha Cure Skin, obo bo ani dol ano samani kwbangma sal romwi norok nukha na dark circle ni problem tongmani tei pimple kisa kisa tongo, hwnkhe tabuk khe kwrwi kha Cure Skin ni product use khaina amswk ani skin clean wng thangkha hwnkhe norok bo nugwi no tongkha na. Hwnkhe norok o product no nanani thangkha hwnkhe bini kaisa app tongo Cure Skin hwnwi, norok omo Play Store o no klaisa khe download khlainai mano. Download khlaimani yagulo norok oro jagao register khlai di nini phone number rwi, aboni pore phone number rwmani yagulo OTP sok painai, OTP sok paimani yagulo nwng submit khlai di, hwnkhe nini name rwdi, nwng male da female submit khlai di, aboni yagulo hwnkha hwnkhe nini age rok bo submit khlai di, abo submit khlaimani yagulo hwnkha hwnkhe nwng live chat khlai mano oro jagao dermatologist bai, hwnkhe nwng nini problem oro jaga kwbangma no swngjaknai, hwnkhe nwng sadi nini problem tamo tamo, hwnkhe ang bo tei kheno saka, hwnkhe borok ano saka nini front side ni photo rohordi hinwi, ang rohorkha, hwnkhe borok analyze khlai saka, norok nugwi tongkha na screen o, red round round khe rwui rohorkha, hwnkhe aboni yagulo borok ani side ni bo sankha, hwnkhe ang side ni bo rohorkha, ani problem ni hisab se borok kaisa kit swnamo, swnammani yagulo borok ano saka, ang tamo tamo use khaina nang, aboni pore ang order khlai rwkha, order khlaimani yagulo sok paikha. Iko naidi, Cure Skin, hwnkhe tabuk ang nokno khuluk phunukgana. Ani je problem ni hisab se borok ano rohorkha ba mankha, iko omo hwnkha hwnkhe face wash, obo hwnkha hwnkhe to moisturizer, obo khe to sunscreen, iko obo hwnkhe to under eye gel, je ani dark circle tongmani abo use khlaijaknai. Hwnkhe norok nukha na ani skin bo bwswk smooth wng paikha. Hwnkhe guys, o product no bahai bahai khe use khainai tei buphuru buphuru use khainai borok nokno kaham khe step by step o sawi rwo. Hwnkhe guys, ang nokno tabuk je ang product mamani no use khlai phunuksino norokni bwskango. Ang tabuk puila no face wash khlainai. Guys, norok use khlainai di waisa swk bini result belai khe kaham no manana, ang bo puila phuru believe khlaiya. Bwswk khe face ni bagwi kaham tei chini face no bwswk khe glow khlai. Ako dermatologist bai se check up khlai naijago hwnkhe ba hamsinai no belai na. Tabuk ang mwkhang sui paikhe ri kwsa bai kaham khe ang mwkhang huwi tongo. Hubaimani yagulo ang tabuk puila phulnai moisturizer, tabuk dipor bwla hwnkhe ang sunscreen and moisturizer no use khlainai. Hwnkhe ang tabuk moisturizer phulbaimani yagulo hwnkha hwnkhe iko guys phulsinai ang sunscreen. Sunscreen phulbaimani yagulo hwnkhe nainai di norok ani mwkhang bwswk khe glow wngwi bwswk khe soft wngwi thangkha. Hwnkhe guys norok nugwi no mankha na ang cream rok use khlaimani yagulo naisik jani face bwswk khe waisa no chakachak clean wngwi thangkha, naithok wngwi pura glow wngwi tongkha. Hwnkhe norok muchungya di ba painani. Hwnkhe guys norok tai tamo lerwi tong he, doba use khlainai sidi o product no, hwnkhe norok wanajagwi mano chwng amtwi hai rok waisa phano use khlaiya, bahai khe khlainai hinwi amtwi hai kunu wanana kwrwi. Suppose for example norok obono use khlaiwi kunu phano problem wngkha hwnkhe norok swngwi mano norokni dermatologist no, norok o product nama jagao dam rok wngjagwi tongkha hwnkhe bo ta wanadi, norok ani discount code apply khlai di, Esther 100, hwnkhe norok ani o code no use khlaikha hwnkhe norok 100 kaham khe discount mannai. Hwnkhe link to description box o Play Store o no app download khlainani klaisa khe mano. Tai tamo lerwi tong, hwnkhe download khlaiwi product no use khlai nai di, discount code use khlai di. Finally guys, ang sokpai tong phaikha Dukmali bazar o, tabuk amswk sarik wngya kho ba, andra gundra hai wngya kho ba, borok bangya kho, taisa sal hapkha hwnkhe borok bangnai do, hati khlai lai bela. Phaikhe nang dara songno oro habwi Coca Cola nwng paigra kha, hwnkhe tabuk ang ongkhornai ayang bazar kwcharo habwi akoi kisa hasuk restaurant o thangwi kisa chagrana dipor ni mai chajakya mai ukhui tongkha hwnkhe ang nukha chicken fried rice tei obo naisik chicken kebab dry fry. Amswkno ta hwnkhe ko chicken soup chawi haino hai malai phirano. Tabuk hwnkhe mui kwthwng painani phaijak amse lewachi thas thas nukgo ba baini oro ang paigwna naidi bai ano bini oro mang paio hinwi batima free rihoro. Muya rok khundru purung nakha bwla haiphano phaikhe ang bini oro mang paijago hwnkhe ba bai bo sini suka ano. Tabuk hwnkhe mikhumu haplok nana nai tongmani per kg 1000 hwnkhe ang 100 ni nama ba matro bartham se mano bartham hwnkhe bai sai tong ano. Mushroom tlangliya da tini hinwi hwnkhe ang tlangliya hinwi saka tini hwnkhe. Tabuk hwnkhe chini dara kisa chop chana hinwi sa hwnkhe ba abono ang chop pai tongo. Bo chop hwnkhe thokjak bo aboni bini banda pai twlang gana nahala ang lewachi pai paima se. Oro jaga o sira lewachi kahama kahama kwchak kwchak nugwi tongkha do. Hwnkhe oro jaga no ang pai se twlango nai pura nahadi ekdom pura kwchak kwchak. Haiphano omo hwnkha hwnkhe 50 taka do saichingni bo amswkno haiphano omo khe jat kaham jat hinwi borok 50 taka khe nao. Hwnkhe ang bo nugwi paiya tongmale dam kha dam 50 taka rwi paikha. Obo hwnkhe ang puila phuru paimani 20 rupees rwi obo dara bai dakchai tongo. Tamo wngkha saidaman ang kuai pai tongma jaga khoroksa dara subscriber bai malaikha. Haiphano ang agini bo bono sinio tamni hinmale Dukmali bazaro phaikha hwnkhe bini oro jagani narikra dap nwngwi nwngwi thang hwnkhe dara bo sini suka plus bo ani subscriber. Hwnkhe bo kuai chawi tongphuru ang bo malai rwma se bini narikra dap ma nwngnai hinwi sao. Do kok kwrwi hwnkhe nwngna thangma se. Bo aswk khe jur jabardasti khe ano narikra bwthai dap pura kaitham rwi rohorkha. Tubiya, tubiya, tubiya hinwi naisugo amse pura aswk dara chajakya. Tubiya ni ta pura tubuima phaikha belai hambai dara nwng ano amswk khe nini narikra dapno khatungwi hamjagwi ri rohormani bagwi nini narikra dap bo belai kheno kwtwi thoksugo, thoksuka chamani nwngmani. Hinkhe norok ani viewers rok bini mwkhang naina muchungjak khana he da hwnkhe ang bini mwkhangno kisa tisawi tubunani hinma se bo bini mwkhang phunuknani muchungjakya lachijak phuta haini bagwi phunukliya guys. Haiphano dara ang nini o hamjakmung rokno ang pogwi man glak. Tabuk hwnkhe ang nogo kiphil tongo, nogo kiphilna se kisa lerwi thangkha, phiya ang nokni nongkhor porila nokni borokno sai kabui phaimani, norok nokni ongkhorya sini no ang sokpai tongphaino hinwi. Abo se ang kisa lerwi thangkha, hati rok bai khakya bwla. Bazar kotorma lai phai lama duk jora sokpaima se muitu mano kanching bai chintuni bagwi kunu phano chamung paijakya hwnkhe parani dugan gana o habwi manwi paina naima se o aming bo nahala kanching kanching solmani swi bai haino free chengra thwng tonglaio. Yak pailaiya hoilaiyani bagwi tom tom tubui ma phaiuka nokla o hwnkhe nokno nogo hapkhe phunukgani tam paikha. Guys, iko bo hwnkhe ani tini hati naidi iko muya bai khundru puya andro chanai. Omo hwnkhe batima lepsa 10 taka, amo sa batima phalnai bai. Iko nahala yam tei hai duita free ri horo hwnkhe tamni hinmale bo ani subscriber plus ang bini oro daily daily paio hinwi. Ke iko bo hwnkha hwnkhe narikra omo haino free no ani subscriber kaitham rohormani kaisa hwnkhe mwnai, tom tom driver no rwi rohorkha bagwi nai khe to chwng bo bai. Ke iko naidi lewachi. O lewachi kop koto jat kip kiting kiting wngko bahan kwbangma hinwi se 50 taka ri paidi hai rong ekdom kwchak kwchak hwnkhe ba. Oro khe kwkhwini banda chicken chowmein tai chicken soup. Omo hwnkhe Maggi, Lakme CC cream. Iko naidi guys, mikhum haplok 100 taka ni paidi haijoka per kg 1000 chole uchi yang kha ba. Omo hwnkhe Chintu bai Kanchini bagwi special tokti tisa paima tubkha biscuit 10 taka jam. Borok bo phaikhe kwtwng yayo wngkha ba. Hwnkhe guys, obo tini ni ani hati. Hwnkhe guys, ang nogo to sokpaikha pura kolom twi sara song suka tei se light tola thangna mwkhang kaham nukya phano mano. Ekdom marung suka hwnkhe ang to nono tamo hati phunugwi paikha hwnkhe ang nono thana puron sajak. Ani kwkhwi song check up khlaijakna bagwi Agartala hwnkhe bongni 8ta o se check up khlainani ta, check up khlai ta doctor bini time aphuru bo nainai. Hwnkhe borok nok rogo 11ta ki 10ta rogo sokpaiya hwnkhe ba. Ang tabuk songnai muya ondru, hwnkhe muya ondru songna bagwi tiyar khlaina bagwi na tabuk puila swkang mairung chogwi akui mai boksai rwgranai, mai boksamani yagulo hwnkha hwnkhe muya helebwi akui waisa muya boksanai hwnkhe nokno ang phunukgana hwnkhe tabuk watwi bo phaiti phaiti bwla ang phone charge rwui rwgrana bebakno ready khlai norok bai teisa haino malai phinai bazarni phaimani rest khlailiya pura kam pai rest khlaisinai ani tongmung amtwino ani kam kun paiya sa ang rest khlaina muchungya ang hwnkhe haini bagwino tabuk kam paigrana hwnkhe tabuk o puila Chintu bai Kanchino charwi rwgana biscuit bongni bagwi paitungmani tamni hinmale borok amswk ang thangphuru aswk rwtharo ano norokno nukha na hwnkhe amswk borokni hamjakmani amo bongno hamjakma riya tongwi maya amtwi hai ta tha hwnkhe tabuk bongno kwtwi chara laigana. Nwng ano rwtharma nwng kainsa se ta kaisa he. Kanchi, Kanchi kisa rwna table saka se kaima rwna. Basari table saka. Chalo ro. Guys, iko tabuk hwnkha hwnkhe ani muya hele baikya, chok bai ako bai mai suna thangmale thapa se mai boksawi kwlangjak ama. Hwnkhe mai munjak se ta. Hwnkhe tabuk mai songna tonangli ang iko muya. Ora baikya hwnkhe ba twi rwi thapa boksa rigena. Muya androni bagwi somosto tiyar khai paikha. Omo hwnkhe mikhum haplongni bagwi piyaj thaisa moso kainwi kaitham. Iko nasik di guys, ani muya ebrek kutuk sini kutugoi. Yasi thaisa bwtwi ranwi thangkha. Pura ekdom nasik di hinkhe tabuk ang oro jaga o. Iko somosto khiklai risinai. Ma hor jolai jolai. Ei. Tabuk bono kisa phano kolya, jephuru somosto muna aphuru ang kolnai. Current thanai se hinwi ang tini mairung chomya karwi hulmani iko saka twi bwtwi kok tongkha. Eko naidi guys, kepek khe hulpaikha, waithama hulkha. Moi andolon bagwi awan ta. Naidi guys, 100 taka ni paima se bartham se mano hwnkha ba omo kaisa 18 taka 50 poisa kwlaikha ta. Ebre 100 taka ni se bartham se hwnkha ba. Hwnkhe tabuk obono ang ragana baja chanai. Guys, naidi ko ani mui tabuk hwnkha hwnkhe pura bwtwi ekdom saching ni chai. Yasi thaitham rani thangjak kai ko. Hwnkhe norok colour bo pura change wng thangkha nukha. Naidi guys, moso rok bo monbaikha, ta khe awan ri sinai. Eko ani awan. Kwphai tongmano twi kutung rwi gulugwi rwnai, mane mui bwtwi rwi gulugwi rwnai. Mui bwtwi na de. Haikhe rwdi. Gulugwi rwi sidi. Guys, awan rwbaikha hwnkhe no kaham khe kolwi rwna nango, tamni himala awan bwtha bwtha wng tongnai bwla. Hwnkhe guys, tabuk khe nailai sidi, ani mui bwswk khe gonongwi thangkha pura, ekdom nahala thas wngwi. Tabuk khe ang oro batima bai khundru pui rwui 1 minute tongwi kari sinai, tamni himala batima ni flavor tei khundru pui ni flavor bo phaina nangnai bwla. Eko nai yango thas khe wano khundru pui kuchi kuchi khe tei batima kuchi kuchi khe raina kha. Tabuk ri sinai. Wow. Omo je thongno norok masa khe pura 20 foot bahari leng thangla sa masa kha khe nala. Oh my oh. Nani giri ko gana o. Ba ba ba. Mui 1 minute ni yagulo karnai ang pura hoki was toni rijak bo. Muya wan duru, batima dru dru. Guys, tabuk khe mui karna se kona sidi. Wow. Yango mikhum haplok bo pura rawi yakwi sui rwi ekdom sombai swtwi rwi rijak. Tabuk baja khainjin baki. Ang thok tongkha guys, tabuk risinai piyaj bai moso. Kan piyaj bai moso. Nogo borok kwrwi khe ang jang khe video khai tongo to, tamni hinmale video khaimani yagulo kosto khe voice over khaina nangya, video khaimani logi logi no kok sai tongkha hwnkhe tai borok voice over khaina nangnai mana. Hwnkhe ang nogo borok kwrwi khe YouTube rok naio hwnkhe bo borok tong hwnkhe bo kwrwi hwnkhe chata. Tabuk omo video editing khaibai se voice over extra khaina hwnkhe ba dui prokar wng thango. Hwnkhe ta khe bwsa aram naidi nong bai share. Guys, eko 50% piyaj fry wngkha. Tabuk ang rina mikhum hapalok. Belai piyaj mun thangkha hwnkhe piyaj khamwi thokya wng thango, haini bagwi ang 50% fry wngkha nung ta. Tabuk koloi si thas khe ekdom baja thas khaijanai baja thok. Tabuk kholobi risin guys. Guys, naisik di ko tabuk le ani mikhum hapalok pura kwchak kwchak wngwi munkha. Bar thamba bwswk na hwno kisa nungkha ta jono khorsa bukugo sindrok. Kari sina tabuk. Tabuk hwnkhe o karaini mikhum hapalokno karwi ang toktwi baja khainai, sintu bai kanchingni bagwi o toktwi twisa paitwi himani abono no. Eko nai thok bara bai toktwi. Wow. Haikhe no koloi rina. Mai bai se sapul jar na hwnkhe ba. Bongno se amswk amtwi khe papai masa rw bwswk khe damni aming sini aming bai khe naidi borok. Guys, tabuk le mongkha toktwi. Swrapsa bai 1 minute se nangya. Tabuk khe bongno mai rwi suri char khinai. Maya khujo bai khna hai logi logi mani tini bazar thang phuru boro tharugo kintu. Maina khai ko kisa kwbang kheno khori tubo chana hwnna nangkha ba. Toktwi rwi tabuk kaham khe sapuli sinai. Omo hwnkhe kok khna phung banta. Borok no mui bai song bong banta khati ma tono. Tamo kaham khe sapuli rwkhe ekdom kolom hwnkha sa borok. Aswk basi ko. Eko naidi guys, sintu mai se tongo kanching no nungma se kanching phai hwnkha ba kanching no mai rwliya bini bagwi khati toni rwkha jamono. Sari sintu sari, sari. Ano aswk ri phil jajao tini. Biyang twlang kha ta ani malik no tom tom kasarwi. Bapsa Asis no sawi se o swisa no ri philgwi rwk rohor hinwi se rwkwi se nogo sokpai si bo. Sai rohor ka bwlang bo bwrwgwi rohor jajaka nogo sokpai glak khamu. Kanching no laio mai ri mesa chaya. Iko no hari yang twi nung tong mar khe. Bo bwswk mui basi saima namtwi rok no ponjo chaya. Chadi kanching. Sintu no bo taisa mai ri kha chaya hai kharo kharong tong. Oi norok tamo twi yo. Ha? Jolo khe ma thena nang bai. Se. Sare, mamui songbai paikhe ba manwi hukna manwi hubai paiwi nokrok pharnai aboni yagulo tukunai aboni yagulo norok bai malai sinai. Nasik di guys, mai ekdom kwchak norok sap chakha saimano bwswk khe. Eko sin khori tu chakhe kha khori tu. Aswk toktwi bai kolom khe sapul masa kanching mai siyai twi nungwi bini khar thangkha. Guys, nahari sin Chintu Kumar ekdom mes wakhagwi pura sara duniya. Bir sari ribai khe eko nahari. Mo, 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 warai sin hala. Sinja da bo. Norok nugwi tong khnai ko mes warai ni bungkhang mwkhang rok mana hari. Wansa dek phalna hing tongo. Mo, mo, tamo ping no. Tam mes war no. Tam mes war. Sa saka bwslai jabo. Tam mes war no. Ni pi ni basong phai khe nwng swprak jakha nwng. Giyan kwrwi soi. Ma. Ma, khoi phunuk bwla bo. Sushil bebe. Bebe. Sintu, yan hare. Thusi wngkha.